Natasha Baker dwi, Edwin Redeg, Meithrinfa, Wibli Wobli yng Nghasnewydd. Cael syniad i sefydlu Meithrinfa trwy Cyfrwng Gymraeg, achos does dim ar gael yn yr ardal. Roedd y Gyrfa Cymru yn defnyddiol iawn achos mae lot o cysylltiadau gyda nhw. Dwi'n siarad gyda pobl ifanc mewn ffeiriau, gyrffeuoedd. Wedyn dwi wedi rhoi fideos hefyd a cyflawniadau ble dwi'n siarad am gweithdai yn ysgolion hefyd. Felly, fel arfer dwi'n gwneud scenarios a mae pobl ifanc yn cymryd rhan. Mae'n helpu fi achos dwi'n gallu codi perthnasau a rhwng weithio gyda ysgolion ac yn y blaen a cwrdd â phobl. Ro'n nhw'n gallu helpu i ffeindio gweithwyr sy'n siarad Cymraeg a sy'n siarad Saesneg achos mae Gyrfa Cymru yn gweithio gyda ysgolion Cyfrwng Cymraeg a Saesneg yn yr ardal. Dwi wedi cyflogi tiwtoriaid joci Gyrfa Cymru. Felly, mae'n gweithio, ond ydyn gweithio gyda Gyrfa Cymru i gobeithio ffeindio apprenticeshiaid sy'n dod o ysgolion Cymraeg yn yr ardal. Os ydych chi chwilio am un sefydliad i helpu neu codi proffil busnes neu weithio, ewch i Gyrfa Cymru i ofyn beth yw y cyfleoedd, achos mae'n helpful iawn. Mae'n amddim, mae gwasanaeth amddim, mae gwasanaeth yn defnyddiol iawn a mae'n agor dwrsau.